Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sahabat semuanya. Inilah korban daripada angin kencang kemarin sore yang disertai dengan hujan deras di Desa Kepatian. Ini lokasi di Jalan Letnan Jenderal Suprapto, Kepatian, atau tepatnya Polres Tulungagung ke timur, kira-kira 800 meter. Sebelah baratnya Masjid Al-Muslimun, perempatan Masjid Al-Muslimun ke barat. Dan tampak di sana juga masih ada. Ini dia patahan daripada pohon di pinggir jalan. Ini yang atasnya kelihatan patah-patah itu. Ini kalau ke sana ke arah PTA atau ke Polres Tulungagung, kemudian ke kantor Pemda dan juga ke alun-alun. Dan di sekitar ini lokasinya yang pohon tumbang kemarin. Hujan deras disertai dengan angin kencang. Kalau ke sana ini adalah ke arah timur. Timur itu perempatan Bugandeng atau Masjid Al-Muslimun. Baiklah, cukup sampai di sini untuk laporan kali ini. Pohon tumbang yang disebabkan oleh hujan deras dan angin kencang hari Sabtu kemarin. Pohon tumbang yang disebabkan oleh hujan deras dan angin kencang Sabtu kemarin, hari Sabtu kemarin tanggal 26 Februari 2022. Terima kasih. Selamat menonton, semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.